Hodža, šukar aljan amenge ki emisija O Brle, taj leskere misafirija. Šukar arakhlum tumen, oven saste so vikingen ma te ovav sar gosto ki tumari emisija, sar na primer, ili pa sar najangleder tuke te zablagodarinav man, so rodingjan ma te ovav tute, i mange but baro čest te ovav tumensar i te družinav ma tumensar. I inšallah kaja programa ka ovel nešto harica porazlično taro okola programe so kerava len sekogaš dersenca, avdive harica taro amaro privatno životo ka kera lafi, so nikogaš na ikliljum ili pa nikogaš na kergjum taro miro privat životo lafi. Retko slučaj, znači retko slučaj odova sine ko nesave, agjaar te vakerav, ko nesave sobirija ked kergjum, ked sine potrebno o Germancija nešto te džanen mandar, soske amen keraja seminarija maškar ko Germancija i tegani počminaja te kera lafi taro amaro privatno životo, sar reslem, ili pa sar ulem uspešna ko amaro životo. Asavke da seminarija isi amen, i odote nekogaš upotrebinava miri privatno istorija. Ama maškar ko Roma, prvo puti tute ki emisija ka upotrebina amaro privatno životo, ne? Ama mi mislina deka me so ka pučav tut ni o Germancija na pučle. Soske hodža. Ja, 100%, 100%, ola dikhle taro javer strane, to normalno. Na grešingjan o than. Misafiri sijan ki emisija O Brle taj leskere misafirija, a miri pokana dži tute sine sebepea so, hodža, amen džanaja koj o Imer Ajdini ko socijalna mreže. Ama džanindor but džene, pa duri o generacije angleder amende, tu barilan ko jekh asavko than, kote tiro kher, avea kotar asavki familija, kote striktno praktikujnela pe ine o islam. Našti phenav tu prifatingjan o islam ko 12 berš, ko 15, koga bijamo sijan ko dova kher. Asavko kher so amare, tumare parapapija praktikujnge odova. Tuku interesinela me sar prvo pučibe, hodža, tiro ljubav ko islam, ili tire prva čekorija, za da bi te ove avdive so sijan akava amaro manglo hodža Imer Ajdini. Dava tute o lafi, bismillah. Ja, agjaar, mire prva čekorija ko islami te vakerav len agjaar, sine ki utroba e dijake, znači me pa... Mašallah. Agjaar da vakerav. Amen barilem, amen bijasalilem islame, amen, isi amen tradicija taro 100 berš, 120 berš palal, taro amaro parapapo o šej Šabani, kova ikergja i tekija najharica, 40 berš, ne, palo odova avela mo papo šej Rufati, kova ov ikergja i tekija 20 berš, pa palo odova avela mo dad, ne, o šej Ali Riza, kova panda i dživdo, panda i sopstveniko e tekijakoro. O Allah te arakhel le panda but berš, inšallah. Amin, amin, amin. I amen odotar iklovaja baravar, sar so džanena ili pa but džene na džanena soske isto mo phral tano Rufat Ajdini, o Rufat Ajdin, ov tano Ajdin, me sijum Ajdini. Eke, ka čhova harica kate, phralalen. Oje. So čhinava tu, phralalen. Amen sijam sikle berša ta berša leskere phralea. Ama but hari džene džanena deka to phral. But hari džene, soske na, but hari džene. Voedno kod vakerava deka o Rufati tano mo phral, sarine mislinena da soske i popuro mandar o Rufati. Ne, a me sijum but, but popuro taro Rufati, odova tano štar berš i razlika maškar mande em o Rufati. Točno, tu sijan mancar generacija. Ja, tačno, me sijum popuro taro Rufati. Ama eke, me harica poaktivno sijum avrijal ko, sar te vakerav, e manušensar, harica poviše ko sport sijum, harica poviše dikhava normalno o životo, sar te vakerav, o dunjalučko životo da harica mande kelela uloga, soske sijum non stop avrijal averen nacijencar, non stop keraja buti pobare manušencar, akana ma te iklol odova sar jekh falibe, ali isi amen čače but buti javere pobare klasensar manuša, nane sar Roma. Pokasno odoleske da buti si te objasninam, ama akana bašo prva čekorja te de amen. Agjaar te interesinela amen, amen. Tu točno bijamo sijan ko asavko kher, bariljan ko asavko kher, so iskreno vakerdo, tumende ko kher o islam sine farzi. Farzi, apsolutno, amen dživdingjem e islame, amen na džanaja sine aver ništo osven o islami, pa čak duri me dodeka učinava sine škola, aver sveto na pendžarava sine osven o islame, akava i čačipe miro taro kalbi, Svako jekh čhavo ked džala sine te kelel fudbal ili na džanava, ili aver nešto te kerel, amen bešaja sine ki tekija, em agjaar šunaja sine taro popure dersija, ili pa barilem e islame, barilem adale phurencar, ne? Te kergjem lafi taro životo miro, ili pa čače but šukar pendžarava o islami, hem odova adetengoro islami, hem odova o tradicionalno islami, hem avdive so sijum odova racionalisti ili pa racionalno islami so avdive me praktikujnava len. Šaj but džene ko internet, ko socijalna mreže, nekogaš napadinena man, ej, ov na džanela akava, na džanela okova, phralalen, me džanava hem e adetengoro, hem odova ujdurdimo islami so ujdurdinge, ili pa amare phure so po celo rat bešena sine em kerena sine taro tasavufi, taro dervišija, taro sufije lafi, hem adava i o tradicionalno islami džanava soske šungjum le but, ili pa čitingjum le but, ili pa o lila amare so i khere so arakhljovena khere, doborom but isi amen so nane nešto so na džanava, ili nane nešto so na šungjum me kanencar, a odova mangava te vakerav, i najinteresno so slučinela pe, ked džava khere ko odmor ki Makedonija, neli, ko mo dat ili ko mo phral, amen sojbe nane amen, ne? Sojbe nane amen, amen 24 saatija taro islami keraja lafi. Hem irane, hem odole irane tu ko tiro detstvo. Isto ine agjaar tumare ko detstvo, ama o trin džene da, to jest mi daj da uključinela pe nekogaš, o štar džene da, sa različna ideje isi amen, sa različna perspektive isi amen, ne? Odova i najinteresantno, i svako jekh amendar, astardor taro Rufati, astardor mandar, astardor taro mo dat, mora sine, mora argumentija te da, kaj čitingjem odova ili kaj lilem, taro savo džandipe lilem. 24 saatija, rakjate sar bešaja, rakjate ko ofto, dži sabajle, samo maškar amende diskusije em rasprave, i odova čačutne rasprave keraja maškar amende, na primer, but džene šaj primetingje ma, e Rufatea nekogaš amaro dikhibe, amaro okova na pasujnela, normalno da o Rufati isi le tradicionalno učenje, a man isi ma racionalno učenje. Me agjaar vospitingjum ma taro škole, me agjaar dikhlum mire profesoren i najbari ljubov prema o racionalizam sine mange odova so me manglum o islami te haljovav le me gogjaja, znači, te haljovav le gogjaja. Mi godi odova te haljol, na odova, sar te vakerav, nešto so na pasujnela mire gogjake, ne? Hodža, pre te pučav tut dujto pučibe, čače mange, samo mora te phenav tuke deka isi tu bare selami em but prekrasna komentara, hodža. Nek oven saste, nek oven saste. Allah te arakhel len, inšallah. Amin. Mangljum te pučav tut nešto baši jekh projekti so akana tumende arakhavgjovena ki asavki buti, ko jekh projekti za da bi jekh keribe džamija ki Germanija, agjaar, ako na grešinava. Pre te džav dujto pučibe, objasnin amenge ko kratka crte akate nešto. Dikh, Ramiz, mislim, Ramiz sine to anav, agjaar ili te na grešinava, ne? Ramiz, me ki Germanija avava 2000-ta godina, znači palo fakulteti ki Turska, avava direktno ki Germanija, ki džamija, kate sine jekh džamija ko Düsseldorf, ki džamija počmingjem agjaar te kera buti ili pa na buti, agjaar sar hodža, i tegani sine ma 22, 24 berš te vakera, ne, 24 berš sijum sine tegani, i počminava odola prva čekorja ki Evropa, o islami te predajinav, agjaar da taro odova projekti, taro 24 berš, sar so počmingjum i den denes da, bez razlika savo projekti, ko savo projekti kergjum buti, sine sekogaš jekh profesionalno, hem ko jekh najučo nivo taro keribe buti taro odola proektija. Odova svako jekh džanela, odova svako jekh džanela koj alo ki amari džamija, koj dikhlja amari džamija, koj učestvuingja ko amare seminarija, koj učestvuingja ko amare prekrasna, agjaar vakerdo Lejletul Kadrija, primer akava berš ko Lejletul Kadr sine amen duj svetska pendžarutne manuša ko sveto, so čače but pharo te dobina len, odova tano o najšukar Kurani so okujnela Remzi Er, kova dobinela prvako ko sveto, šaj dikhle odova ko internet, o najšukar ezani so dela, ne, o Kara, ne, o najšukar ezani ko celo sveto so dikhena le odova ko YouTube, ov da sine amende ki amari džamija, so značinela. Isi tu videa, mislinava, čhivdo. Isi ma video odolestar, točno, lea, odole manuše te dobine le, i adala proektija so i kerdo, sine sekogaš ko jekh najjaka proektija. Avdive sijum but dičinava man i but radujnava man so učestvujnava ko jekh asavko najjako em najšužo proekti ki celo Evropa, ki celo Evropa keraja najšuži džamija, ma te iklol sar falibe, ali akava ka ovel prezentacija amare džamijakeri ko Diseldorf, kova ekstra, isi la ekstra bukja kova ni o Marokancija ki Germanija, ni o... Ker halali, samo akate te faline tu da, hodža, na kerea bijav, kerea džamija. Džamija keraja. Ker mange halali, te phengjan ma te falina, te faline tu da, znači kerea Allaheskoro kher, kerea džamija, na bijav. Ama čače akate sijum but radosno so asavko nešto keraja, akana ma te kerav lafi taro mermerija kotar avena i ma te kerav lafi o pločke ili pa i džamija, o stili e džamijakoro, save slike ili savi ideje laja tari džamija, i odova ka ovel jekh delo, na primer, lindor taro Ebu Dabi, lindor jekh delo taro Dubai, lindor jekh delo tari Turska, agjaar ta ka kera jekh taro najšuže džamije ko Diseldorf, to jest ki Evropa. Ked ka khuvol manuš, te šaj adaja atale džamijate te čudinel pe. Iako isi amen kritike akalestar, šun, so nikastar na dobinaja kritika, kobor so dobinaja taro amare Roma. A mukhen adaja džamija, ka oven barvalengiri džamija, odote o barvale tane, iako čače organizatorija odole džamijakere siem ili pa tane o najjaka manuša ki Evropa, znači najjako finansisko manuša ki Evropa, odote da, odolea da dičinava man, soske ko mire proektija so me kergjum len ili so amen keraja len, sar na primer čitingjan li o Kurani, so keraja odova proekti 10 berš, ki odoja masa bešena sine manuša kola sine najpendžarutne ko Diseldorf, ki odoja masa bešena manuša kola sine najprosperime ko ekonomsko lengoro privatno dživdipe. Ki odoja masa bešaja i ked kerela pe taro finansiska lafi, ked kerela pe sine lafi, čače o najzorale manuša bešaja sine ki odoja masa em čitinaja sine o Kurani. Ki odoja masa isi but anava so avdive prosperingje ko lengoro životo, ko lengoro privatno životo. Kana na mangava te spominav, ama bi spominava e Sevgjule, soske o Sevgjuli sekogaš odova priznajnela, amaro Sevgjuli, Rio Sevgjul taro Oberhausen. Rio Sevgjul. Čestitinava leske so edinstveno jekh taro odola grupe ov vakerela, čače ki odoja masa ko odova tefsiri, ko odoja proekti so učestvuingjum e imerea, phravgjam i godi ili pa ulem jekh taro naj, agjaar te vakerav, najprosperime manuša akate ko Nordrhein-Westfalen, ne? Odova nane sar falibe, ali čače mange i but milo so ki miri masa so bešena manuša ili pa so mansar sikljovena, prosperinena ko lengoro privatno dživdipe. Akana o nevo proekti so keraja le, keraja le sa terne čhavensar, nevi grupa taro čhave, i odote isto odola da čhave ko lengoro životo počminena te prosperinen. So značinela, nane samo o islami ki odoja masa, a tarindor taro lengoro ekonomsko životo, znači taro lengoro ekonomsko životo, pa čak duri promena ko lengoro familijarno životo isi, so šunena o Kurani ili pa čitinena o Kurani. O Kurani nane salde ibadeti te kere, o Kurani nane salde namazi te kldine, o Kurani nane salde oruči te kere, posti te postine ili ko hadž te dža ili ki umra te, o Kurani tano sistemi ko tiro životo. Te mangljan jekh šužo sistemi te dživdine, tegani čitin o Kurani, ov organizirinela tiro životo. Hodža, i publika sarine džanena deka sian hodža, ama mora te vakerav deka amare hodžaske Ajdin Rufat, nane leske oskošno daska o hodžaluko, i tako da ka pučav tut akana te objasnine amenge so buti kere. Ako manglan, izvini so khuva tuke harica ko dova, asavke pučibe, ama mora te pučav tut. But džene razmislinena so kerela akava hodža ili sar i leskiri butiki akaja, soske nekogaš dikhena mire slike ili pa dikhena mire videoja ko socijalna mreže. Bašo odoleske pučava tut akava soske vrtinena pe tire slike. Vrtinena pe mire snimke, i odova i namerno agjaar kerdo, agjaar te vakerav, me sar hodža i meri keda aljum akate, počmingjum tari džamija, soske na lava sine pare, na sine dobro finansisko mogućnosti kerel ma i džamija, me počmingjum akate ki Germanija buti te kerav. I odova sine miro prvo keribe buti, te razmislinav so šaj te kerav buti, ama voedno te sikljovav i germansko čhib da. Na samo te kerav buti, ama te ovav laloro, nego li te kerav buti kaj so šaj te ovel ma komunikacija e manušencar. Znači, agjaar razmislinava sine, ne, adava. I najšukar sine mange odova, taksisti te ovav, ne? I me ko prva mire berša keda aljum ki Germanija, uljum taksisti ko Düsseldorf, a tar te vakerav tumenge interesna bukja, isi ma interesno okola, kaj so na džanava sine šukar i čhib, na haljovava sine i čhib, a o ispiti. Odova najbaro problemi odova. Akava sine o ispiti, mora sine te sikljova, za te ove taksisti trebela ispiti te sikljove. I odova jekh ispiti, jekh lila agjaar, sa perdo ulicencar. Kaj arakhevela, kaja bolnica, sar ka vozine akatar dži ko aerodrom ili, ne. Ama trebela sine sa te džane le. I me jekh puti geljum odote ko Straßenverkehr, sa vakerava me mangava taksisti te ovav. I o manuš dikhlja ma, ama na džanava šukar germanski. I ov asandilo mange, vakerela, tu panda germanski na džanea, taksisti mangea te ove. I frdingja mange jekh lil, jekh, agjaar thulo jekh lil, vakerela, sikljov prvo akava lil em ava te položine le. Me dikhljum o lil, vakerava, mange so i problem, me celo biblioteka šaj te sikljovava, akava lil li mange. Da, da. Me ki godi sikliljum o lil. Znači, verujin, te puče ma ki 23-to strana so bešela ko lil, me ki 23-to strana ka vakerav tuke točno so bešela. Džava, položinava o lil sa ki godi soske isi ma. Ama praksa ko mo životo te haljovav, na džanava. Ama o ispiti tano sostavimo taro duj ispitija. Jekh pišibnaja, odova na ka gem le, i jekh keribnaja lafi. Eke akate sine ma o problemi. O manuš pučela man, me na haljovava le. Najbaro problemi. I o manuš vakerela mange, sar uspingjan o ispiti te na ka ave le bizi nisavi greška. Vakerela akate, a me pučava tu, tu na haljovea. Na haljovea. I akatar me haliljum so značinela o Kurani te sikljove le, o Kurani te sikljove le, a te na haljove le. Znači, odova i but žalosno, but žalosno. I togaš kergja mange ki godi odova klik, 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 aha, akate, znači, amen trebela o Kurani te sikljova haljoibnaja. Sa dodeka o Kurani na sikljovaja haljoibnaja, nane prosperiteti ko amaro životo. I agjaar ulem taksistija, palo taksisti, počmingjem, pravgjum i prvo firma, man ki Germanija isi ma trin firme, i sa o trin firme tane uspešna firme. Jekh taro najjaka firme ko Düsseldorf. Ked keraja lafi taro Düsseldorf, znači na kerava taro Roma, me kerava konkurencija e Germanconge kerava. A vije ked ka šunen o anav Düssel Shuttle, miri firma na vikinela pe Ajdini, miri firma vikinela pe Düssel Shuttle Service ili DGS, Düssel Großraum Taxi, namerno na čhigjum o anav miro. A značinela nešto odova so čhigjan ili? Pa i o Düssel, o Düsseldorf tano gradimo taro odoja len, tikni len Düssel, ne? Okej. I o Düssel tano jekh gav. I me akana irangjum, isi la baro značaj adava, ne? I adaleske da čhigjum o alav Düssel, znači len taro Düsseldorf vikinela pe Düssel, ne? Okej. Ama isi pobari Rajna, neli? Ama i tikni len so dobinela o anav Düsseldorf, vikinela pe taro Düssel. I me odotar liljum Düssel Großraum Taxi, znači Düssel bare takse, znači takse kova isi len ofto dženencar, hem palo odova Düssel Shuttle Service, akava so phiravaja e privatna manušen. Pravaja asavki firma, ma prvo firma tani dženazakiri firma, ne? Akava mangava te vakerav. Prvo angluni romani dženazakiri firma ko celo Evropa, bez razlika, ili ko celo sveto, pravava la angleder 20 berš. I akava berš tano o 20 godišnica tari odeja firma, znači 20 berš sar so isi ma adeja firma, dženazakiri firma, ne? Me odole firmaja isto kerava, ama soske keraja samo Romenge buti, ama specijalizirimo za Überführung, vakerela pe za te prenesina ko Jugoslavija, ko balkanska thana, specijalizirimo sijum, soske džanava i čhib, i but pošukar šaj odote te nakhav, i odoleske da specijalizirimo bašo balkanska phuvja. Znači, dženaze te ingelen pe ko balkanska phuvja, iako o Koraja isi, iako Marokancija isi, ama mora ki mancar te khuven ko kontakt za te šaj te ingelel pi dženaza avrijal tari Germanija, ko odola balkanska thana. Odoja prvo firma phravavela, tikni firma normalno, a posle phravaja akala taksi i posle avaja ko avtobuzija, kova siem jekh taro najjaka, najzorale firme ko Düsseldorf, kova razmislin, akate isi firme, germanska firme, kova tane šele beršencar purane ili pa isi len tradicija taro lengere papoja ili taro lengere dada, amen so doborom berš, so 20 berš firma keraja konkurencija e najpendžarutne firmenge ko Düsseldorf ili agjaar da so jekh taro najbare siem, amen, nane ma konkurencija te vakerav ko Düsseldorf bašo me odoja buti so keravala. I adaleske da siem but zorale ko akava i but siem, sar so vakera, precizna, za jekh Germanco te vikinel tu ki buti, ili jekh Germanco te del tuke jekh buti, prvo dikhela tiro preciznost, dikhela tiro čistota, dikhela tiro prosperiteti, i agjaar da momentalno ked amen ka khuva amare avtobuzensar ko jekh than, tegani sarinen isi len respekt amendar, i amen keraja ko najpendžarutne firme ko akate ki Nordrhein-Westfalia, ki Germanija, o najbare firme, soske amen isi amen adava mogućnostija so javer firme, akana ma te iklol sar falibe, iako amare Roma odova nekogaš dikhena le mandar sar, a, hodža falinela pe, ama akaleja trebela te dičhinen pe, me vakerava. Vallahi trebela te dičhinen pe. So jekh maškar ko romane manuša, isi manuš kova tano precizno, em pedantno, em čisto ki leskeri buti, kova kerela buti e Germanconge. Na kerava buti e Romenge, znači, e Germanconge. I amen isi amen 70 vrdija ko amaro parko, ne? 70 vrdija. Znači, koja firma, isi amen taro VIP, VIP, znači, avtobuzija ili pa vrdija koj samo posebno akala glavna manuša vozinena pe, so vozinena pe, vozinaja so policija e manušen, znači, odova motorencar, amare vrdija tane ki sredina, e motorencar vozinena len e političaren. Znači, dži ko odova isi amen, dži ko asavke vrdija isi amen so amen keraja akate ko Düsseldorf, žalosno so na sminaja te snimina len ko video ili ko live-ja te muka asavko nešto, so čače specijalna manuša isi amen ki amari firma ili pa vozinaja len. I Allah te paljarol tumaro rizki ki firma pa. Apsolutno, oven saste, oven saste, akava i čače jekh but baro pozitiv, iako but negativno okova dikhibe isi maškar ko amare Roma. Ama odova akana normaliteti tano. Amen o Roma siem agjaar sikle, na? Ked dikhaja nekoj sar prosperinela, amen odova našti te trpina lestar, ne? Hodža, o naredno pučibe tano, ka pučav tu nešto kotar o mesepija, soske džanaja deka isi štar mesepija. Ama baš te šuna amaro hodža, o Imer Ajdini, ko savo mesepi kerela pe taj soske. Da, agjaar. Amen isi amen štar mesepija. Me sijum bijamo ko hanefisko mesepi, em sijum 100% hanefisti. Ked kerava lafi bijamo ko hanefija, inšallah, te ulo nasipi da te muljum da ka merav ko hanefisko mesepi. Hanefisko mesepi tano soske ili pa soske sijum ko hanefisko mesepi, isi but bari istorija odolestar. Normalno, prvo ked lilem o dini, lilem le tradicionalno, soske ki Makedonija na pendžaraja sine javer mesepi osven o hanefisko mesepi, neli, taro Koraja so lilem ili pa taro Čibane so diklem, ama poviše taro Koraja so diklem, odova lilem le tradicionalno. Ja me da agjaar tradicionalno. Ama pokasno lilum te ispitinav koj odova Ebu Hanifa, ko leskoro ispitibe diklum deka ov tano racionalisti, manuš kova upotrebinela sine pi godi i manuš kova kergja buti e Kuranea, manuš kova na iklilo avrijal taro Kurani, i jekh taro najpendžarutne logičarija ili pa jekh taro najpendžarutne racionalistija koj upotrebingje pi godi. Odova mange leste sviđingja pe, na džanela, na samo jekh čhib, ov kerela sine poviše čhibja lafi, em voedno na sine Arapi, znači na sine Arapi, iako sine le but napadija sebepi soske nane Arapi, nego tano stranco, Ausländer, amen vakeraja ki Germanija, stranco, i lestar, soske kerela sine buti voedno, ov sine bukjarno manuš, em sine barvalo manuš. Znači, bukjarno em barvalo manuš, so odova Ebu Hanifa na zavisinela sine taro dini. Hodža, džanea li so ka interesinela? Ja. Sar avdive, ko 21 te ove, ko te vakera, dikhea e dajen, so ko socijalna mreža širinena o islam ko javer način, a na sar so dela o Kurani hem o suneti. Na mangaja nikogaš te vakera taro daje nešto ili svako isi le pravo te vakera, ali svako isi le pravo ko leskoro keribe lafi sar ov razmislinela te izjasninel pe e narodoske, ne? Ama o problematike maškar amende o hodžalari ili pa maškar o daje tano odova so amen ked počminaja te kera lafi, jekh jekhe negirinaja, adava i o najbaro problemi so slučinela pe maškar amende ko muslimansko sveto. Svako jekh amendar jekh hodža mangela te ovel podžando taro kova hodža, ili pa okova daija te ovel podžando taro okova daija, ili pa svako jekh mučinela pe, agjaar vakerdo, te lel poviše džemati, ili pa te cidel poviše gledanost upral peste, razmislindor nesave slučke, nesave, agjaar te vakerav, prikaznen sar te objasninel o islami, palaldan te mukel nesave muzika, emotivno te objasninel o islami, i jekh isi, me agjaar vakerava, isi islami, hem svakole jekhe inteligencijake isi islami. Znači, kobor leskiri inteligencija haljovela, agjaar ka pratinel jekhe hodža tari leskiri inteligencija. Našti jekh inteligentno manuš kova kerela lafi tari poučo nivo, i te objasninel o islami, a te šunen le poprosta manuša, tegani nae te haljoven adale hodža, i ka vakeren so kerela be akava hodža lafi. Sa šukar, sa. Odole dajen da neka šunen o narodo. I odole daje da so iklovena te keren lafi da, me samo jekh ka zamolinav len. Adala daje ili pa adala hodžalarija ked kerena lafi, neka keren lafi so popaše argumentensa. Znači, ked ka kerel lafi te del argumenti ili taro Kur'ani Azimušani, ili pa te dingja jekh hadisi, adava hadisi te ovel verodostojno hadisi, za te šaj o narodo te oven ko pravilno drumo. Na te šaj te ubedinaja e narodo prikaznensar ili pa izmislotice. Izmislotice kova amen samo šaj te unazadinkerel amen, te ova palal. Te manglem unapreduvanje, te manglem angle te dža, tegani mora te arakha načini sar šaj o islami te unapredina le, a na o islami, ba čak akaleske isi ma pučibe, dali alo i religija e manuše te unapredinel, ili pa ali i religija e manuše te emocijensa, te motivirinel. Ili... O islam isi 73 grupe. Kate amen hari tefsiri baši akava? I sar so vakergjum deka svako jekh isi le, svako jekh mislinela da soske tane odova jekh pravco so ka džal ko džennet ili nikoj na vakerela me na sijum tari frka, me na sijum tari sekta, me, sekoj mi, o Šafije mislinena isto, o Hanbelije mislinena isto, o Malikije mislinena isto, o Maturidije mislinena isto. Znači, svako jekh mezhebi mislinela isto deka ola tane o džennetlije, a sa o javera tane avrijal. Na, me vakerava, isi amen ajeti ko Kur'ani Azimušani akalestar, ko Suratul Ali Imran, koj ka khuvel ko dženneti ili pa koj džala ko dženneti, ko Suratul Ali Imran 103-to ajeti, o Allah dželle šanuhu vakerela agjaar: "Va'tesimu bihablillahi džemi'an ve la teferreku." Znači, staninen zajedničko, ikeren tumen cvrsto ko Allaheskoro šelo. Znači, amen siem dolžna, odova Allaheskoro šelo tano o Kur'ani. Koj ka khuvel ko dženneti ili pa koj tani pravilno pravco so ka džal ko dženneti, tano odova so ka ikeren pe ko šelo e Allaheskoro ili pa o Kur'ani Azimušani. Svako jekh so ka iklol avrijal taro Kur'ani hem o sunneti e pejgambereskoro, ola nane ko odova pravco so vakera tegani ola tane odola 72, to jest 73, ja, 73 sekte soj tane avrijal taro islami, ne? Hodža, pretposledno pučibe, džane, amen o Roma uvek phena isto desisalo mange, nešto nane te bistrav. Soske vakteja sijam hari, a ko 10 sati džala o Roma preskola. Te phene amenge tutar jekh interesantno slučka so ka pamtinela celo život. Ajde. Ja, interesantno slučka, šunen, akava, isi ma but slučke, but asava ko mo životo, ili pa sikljovava taro odola slučke, ked setinava man ili pa so slučinena pe amensar, i akava ka vakerav, Angleder 20 berš, 23 berš, amen džaja ki umra amare phralensar, romensar isto. Znači, keraja lafi ko odova vreme na sine doborom aktivno, sar avdive so džala pe ki umra aktivno. Agjaar, džaja ki umra, ama ki Arabija, ked khuveja tari Medina ki Meka, sine granica, avdive nane granica, ama togani sine granica, soske odote, odeja granica ikerena la sine Arapja mitrolezensar, znači bešena agjaar Arapja mitrolezensar, o avtobusi ačhola, em khuvola policajco, arapsko policajco, isi duj slučaja akalestar, kova ked setinava ma nasava akaleske, ili parovola pe mange akalestar. Khuvola o manuš mitrolezeja i akana objasninela amenge ko arapsko, vakerela: Akana ikalen tumare pasoši ili so isi tumen, ka proverinav tumen, te isi tumen nešto vakeren, soske khuvena ko, agjaar te vakerav, ko haremi, znači, ka khuven ki Meka. Ov dodeka kerela sine arapsko lafi. Koja godini ime? Dodeka jekh kerela sine arapsko lafi, jekh palazan vakergja. Angleder 23 berš, 23, 22 berš, znači, keraja lafi. I jekh palaldan, dodeka akava arapski objasninela sine so trebela i sar i o praviloja odote, jekh palaldan vakergja amin. Ne? O manuš prodolžingja panda te kerel lafi, akana ekvaš avtobusi, amin. I akana me irangjum ma phralalen, akava manuš dova na kerela. Akava manuš objasninela amenge o praviloja so trebela akana amen te, ked ka khuva ko haremi, znači ki Meka, so trebela sar te ova spremna akalestar, i rodela amendar jekh proverka. Ama amare Roma, ked šunena sine arapsko, svako jekh arapsko keribe lafi lenge, sine sar ko kana odova šukar, em kerena sine amin. Bez razlika so vakerela o manuš, ama amin vakerela, ne? Jekh adaja slučka, em panda jekh slučka isi, jekh Arapi ked dikhlem le ko tualeti čitinela arapsko novina, sarine čudingjem amen, o, harami, so kerela akava. A ov novina čitinela. Ov novina čitinela, sportsko novina čitinela. Ama džane amaro, angleder 23 berš razmislin, amen sine, dikhaja sine arapsko pismo, o arapsko keribe lafo sveto, amen adava sine amenge sveto. I me irangjum ma jekh puti, vakergjum lenge agjaar: Od avdive kova ka džan khere, ked ka iranen tumen khere, ka muken i arapsko televizija ko vesti, i manušni kobor ka kerel lafi ko vesti, tumen ko svako lakoro keribe lafi, amin vakeren, vakerava, amin, amin. Hodža, posledno pučibe, dali pena pišmani so sijan sine miro misafiri? Na, apsolutno na sijum pišmani, oven saste so vikingjen amen, i siem sine misafirija tumende ki tumari programa, em selami, hem tumenge, em sa tumare gledačenge so dikhle amen avdive, oven saste. Te ove sasto panda jekh puti.